Эмир Ашхыбосын Республика. Карачай Черкес Крал телерадиокомпанияны Карачай бөлімі Эмир Ашхыбосын Республика деген беруін башлайды. Карачайны жигит, фахмулу, ақылы жашлары бұла қызлары көптілі. Не түрлі жаны бұлада халқыбызға сый келтірген улалланы біз студиябызға чақырғалай тұрабыз. Алайды да келігіз башлайық Эмир Ашхыбосын Республика. Алында айтқаныбыз чө милетибизни атын мақтау былайттырған жашылабла қызланы біз студиябызға чақыручанбыз. Көп болмай Эресейні ара шахары Москвада атланы халқыла арасы Эквирос атлы выставкасы болды. Бүгін біз студиябызға ары қошылған адамланы чақырғанбыз. Ала Карачай атланы федерациясыны башчысы Бердиланы Рамазан, Карачай Черкес республиканы парламентіні депутаты белгілі атчы Салпагарланы Хасан, аны тышында белгілі атчыла Хубиланы Асламбла Аджиланы Расул. Хош келгиз жашла, бүгүн улуу жетишимге көргүзүп келгенсиз. Эресейни ара шахары Москвада милletibizге сый мактау да келтирген, ал эми бир улуу ишке кошулгансыз. Келгиз сага чыкта, Хасан сенден башлайык, калай бардыгыз ары? Незат выставка эди бу? Бардык, азырланып, алары баргынчы бир 10 жылны улай эсептеп карап турганма жумушка. Ким этиди, калай этиди, неге этиди деп. Ну, этилгенни жарата алмадым да, былтыр кесим колума алып башладым. Былтыр барганакта быйылгы зрительный залны жартысынан эки жерге эди былтыргы зал. Анын жартысы да толо алмаган эди. Былтыр кесибиздин көрсөтүп кеткенекти быйыл уже анда сыйынмай калдыла. Анын айтканы биздин барганабыздын маганасы бир да улуду. Карачай атланы таанытырга жумушубуз болду. Милletке Карачай атланы таанытырга. Карачай атланы таанымайын, Карачай атланы таанымаганларына талай болжалы бар да, эмне таанымаганын эми сага мен айтып турмун. Энди тааный башлаганга, таанысала адамдар билген этерекле аны, ала аз ашайла, көп ишлейли, арымайла, аурумайла, талмайла, түзде да, тикте да, тауда да, каяда да жүргөн этерле. Барып тышкырылдыдан уллач калага бир карт атланы, сакат атланы алып келип, алага аланы ауруларына, алан дармандарына иштеп турулла. Россия. Эресей баары алайды. Вот, аланы коюп, ол жумушланы коюп, мабайдан бек баада түрлү карачайын атлары, былайдан карачай атлы алып, ала була күрөшсөле, аланы кеслерине да, биздин милletке да ийи болукту. Барганыбыздын маганасы болду, аны көбөйтүүгө күрөштүк. Калай болгону энди аны миллет берир баасын. Рамазан, сен бул федерацияда иштеп, атлабла байламлы көп ишлени этесе, аныки бик булай жыйылуула биринчи кере болмой эле, сен курганыбла көп болмой үч кекенде болгон эди булай улуу байрамда. Сен аңлап Карачай атланы былай калайга санайса? Бул отчетну эң биринчи да Хасан карындашыбыз муну күчү була муну үйрөткөнү була алай атлап куралып баратмабы жумуш. Федерацияны маганасын айтырга бул не зат деп курулганды. Хасан айткандай атыбызны дүйнөгө белгилетерчи. Кагытын да хар тамгасын белгисин да кагыттын ичине салып тамла күнүндө дүйнөдө чаптыруу болгонду. Мында республикадан болот. Хар атыбыз төрт бөлүмү бар да. Хар бири кеси чалабла чабат. Милletтин ичинде не түрлүү аңлашмаган затын тешет. Дүйнөгө да чыгарга себеп болот. Тамла күн ол кагыт бу керек деп баш ауруута байланбайбыз. Мына бул кагыт ат тууганынан бери бардырылады. Аны баарысын айтканым эмнеди? Атыбызны Аллаха шүкүрла мабу последний 2-3 жылдын ичинде савлай дүйнөгө белгилүү болуп барат. Атыбыз белгилүү болсо сатылган детерикти, аны туткан адамга кайыры да болукту, милletibizni аты да, малы да белгилүү болукту иншалла савлай дүйнөгө. Ол себепле күрөшөбүз. Выставкаларыбыздан чет эледи. Мага жазда детерик биз иншалла Петербургга, Эквироско да чакыра алла бизни. Уже атыбызга савлай дүйнөдө соору барды. Сооруп тебрейле чакыралла, излейле көрүргө келген детерли. Аны былай бирге Рамазан сорурум келеди. Көп адамла былай аңламай карап да тура болула. Мабу паспортту
атха қалай мағанасы барды? Мұны айтқанымша, паспортқа қарасаңыз, ішінде дүнияның башында таза қанлы атлыға не паспорт берілесе, ол паспортша етіліп тұрады бұл. Атны қат, дүния башында не нормасы бар есе, барысы барды мұнда. Аллахның күші бұла ол ұрайыңе, ол нормаға жидық бізіне, ата-бабаларымыздан келген атларымызны. Аны айтқаным, бұл бүгінге дәрі сөзлі болып тұрет. Қызыл паспорты болса, о заманда сөйлешер біз, паспорты жоқ, белгісі жоқ деп, ол сөзлені барысында Аллах айтса, Аллахның күші бұла қоруладық, не қиынны да күшінде салып паспортын еттік. Аллах разы болсын милетімізге. Бағалы қараушылар, бүгінге дәрі де қарачай атла саулай дүнияға мақтау бұла айттырғандыла кесілерін де милетімізін де атын. Алайда ма бүгін бұлай паспорт бұла Ересейні ара шахары Москвадан қайтқандыла жашыла милетімізіне бұлай жетішімлері көп босылла. Алайды да Аслан, келгісіп саат шықта сізге көчейік. Мұннан алға бізге қарағалла да біле болла. Мингитауны ең башына чыққан сені қарачай атын болғанды. Аны сүнден де бір кесеге айтып сұрама бұ жолда. Ол атың бұлай әнтті да шағат әтті ме, керті да чыдамлы да залымды болғаны Москвада? Аллах болышып, қарачай атыны қачанда болымлы болғанын біз міллет білейді. Дүнияны башына көгістірге атла күрешкенімізді мағанасы болыр үшінге қарачай атымыз тау атты, таудан қорқмағанын белгілі терге қазырлап, өстіріп, саны қарудан толды деген заманда жолға тәбірі бұлды көлілік өтмейін керегіше атланып, мінгі тауыны башына чығарға лақту ала сәбеп берді. Анда таулы жашыла, таулы қарнашыларымызда болыштыла. Тауыны башына чықтық, тауыны башына чыққанымызды тұшында да, чыққанымызды мағанасы да ол өді. Милетімізді атынан кішіні айырып, кімді болса да атына мақтау болғанша болмай, милетімізді атынан жолға чыққан еге Аллахуту Аладан көріп, жұмышымыз түгел болға сәбеп болған еді. Мені тауыны башына чыққанымыздан сонра да милетімізді сейберділі, ара шақарды көрмішке де чақырдыла. Чақырғанны тұшында да анда да сей берділі, анда да сей берділі, білген адамла да, таныған адамла да, бәрелі атыбызны танымағалла да, бәрелі танығалла да танымаған жетіп, тұры елі чақырдыла да алайда айырып, керегіше ат орылда да берділі, тұш қыралдан келген белгілі омақ бағалатланы ішінде аладан кем болмайын, аладан да игі орылда берділі чығардық, атларымызды да көгістік. Көгісткенімізің сәбебі да ол болды. Қарачай милетіміз өмірі да мал ба күрешкен, ат ба күрешкен сәбепілі. Атымызды да күрешкен қиынымызда бағасы чығарша ол сәбепілі барған екті Аллаха шүкір. Сорғалла да көп борылдыла, бұндан ары тамада қарнашыларымыз айтқанша, милетімізді күрешкен қиыны бағасы чығып, бет жарықлы болып, Аллах айтса бұндан ары алай болырша бола тұратта, Аллах милетімізге емейсін бір бұйырсын, тілерім. Аны тұшында да қайдам қартларымызға Аллах тұғала саулық бір берсін, бұз атыны керті сағыш әтсен, сағыш әтек әтсен ке терендім ағанасы, бұз атыны, қарачай құмалы атыны біз милетке үйді башқа жаны бар. Бір инек, бір ешек, 3-4 қой болмаса ат тұтарға қоймайын тұрғандыла. Ол сөбептен кече жашырып, таңға дәрі чекетті тұтып, тауда сүзде жашырып, алай тұтып, тұқымын чұқлатмайын келген қартлаға да Аллах тұғала кесі, Аллах саулық берсін бүгінкіні бізді қайдам. Тамада жашыла барыла, ұрысыладан қылычкері, салпағарыладан қасан. Бұланы кебек қартларымыз сей берір, тамада жашыларымыз көп дүл Аллахуту Алла саулық бір берсін. Айырып қарачай құмалатыны тұқымын чұқлатмай бүйінгедері келтіргенді. Аллах разы болсын Аллаға барынады. Расул, сен да қошылдың ма бұлай ұлы жиылуға. Бүгінге дәрді атыла бұла күреше келгемісі, сұра бұлай қарачай атқа қаллай баға бересі сен. Сені көзің біле қарачай атқа қаллайды. Қарачай атын қапарын бір заманға бүкінің ішіне айтып ошақша түлді. Аңа пүйділінің заман болуқ түл, некте сәкіз бек көп заманына айтыра керекті именно біздің қарачай атын үсіні. Біріншісі, айтығыз менге баша атыны қайсы менге тауға чыққанды. Аслан чықты, аналында жашыла 3 көрі.
Экинчиси барла атла дүйнөнү башына кесиз билес. Бири араб атла пробегде чабуучула. Экинчи рысакла жорголоочула. Үчүнчү фриесли показ ач чыгарушула кайдан выставка келтүүчүлө. Төртүнчүлү англичанла. Хар бир перечисленный атны, хар затны бир качествосу бар. Биздин атта буган качество бар. То есть выставка келтебиз. Жорголоткан этебиз. Чаптырган этебиз. Анысынын пробеглеге салабыз, то есть арабатланы салганча. Анысынын энтасыз менге бир айтыгыз, башка бир суроо болгон адамга кайсы ат кыш кабылганда калат. Кыш куралдан атланат. Бири да калмайт. Экинчиси бөлүмүн косягын сакланы этет, бөрдөн айдын. Үчүнчүсү буган затта пригодный болады. Ишлерге, үйгө, жумушка, минерге, айланырга. Кайманы хапарын мен сизге айтам, анда бир заманга айтып ошолуптурмун. Талай заман болуптур аны кеткени. Аны айтканым аслан айтканлай сау болсун карттарыбыз. Аладан келгенде бул отчет бизге. Каныбыз була келет, Алла айтса каныбыз була чыгар деп саашыбыз алайды. Хасан, энди бурундан да алай айтуу барды. Эр кишини канатыды ат деп. Мен билемесен гитчеликтен күрөшөм деп хапар айтуучанса, булай гитчелигиңден бери эмне зат эследиң сен, ма бүгүнгө жеттиң атла була күрөшүп. Атланы сүндө макарачай атланы, башкалыгы башка атладын. Сайби заманымда кошка сүрүүгө керек болот да чананы. Эки ат жегилген чананы, кыз. Бара турама жолуну мындай билем. Бир заманда ашкам жетет, караңгы болот. Кар, кар болсо туман, туманда ачат да. Танымай калама. Нетерге өлмөйм да ат чананын үстүндө атамдын тулубу бар эт. Аңга да чырмалым да суктан да. Кыш суктан да. Атланы ийип коема. Немени божаны берип коема. Атла ул мен алып барга турган жерден ызларына бурулуп, мен де үйгө түшүп кетерлик бурулуп турайм да. Алып атамдын кошуна барып калган. Вот, карачай атны Фахмусу улуду. Карачай атны кече көргөнүн аңлаганма мен. Кече киштипче көргөнсүз карачай ат. Башка атла көрмөйлү, абыңдан сүрүнгөнөт эле. Карачай атны туура көзүнө бир шаарга керек келип, алдан жарык уруп жүнчүтмаса, кече тауда бара береди. Мага күндүз калай жүрүйсө, карачай ат кече алай жүрүйдү. Карачай атны алай аурула барлатла да. Орусча айтыргам карачайча ичегис түйүлгөндөй болом дейм аңа. Карачай атта алла ауру жокту практически. Вот. Карачай атны сиңирлери бай темир трослачалла. Карачай атны сиңири үзүлмөйдү. Карачай атны туягы деп да айтайык. Туягы да катылы ташча. Но карачай атны эмигиси сердечно-сосудистой системасы башка түрлү калган атлардан. Миңитауга да анчу атлала бурулларынын кандары да куюлмайды, өлгөндөтмөйлү айда сугуй алмай да калмайлы. Эмнемеси мактау карачай атны мол ич немелерди өпкелери, өпкелери жүрөгү, кан тамырлары, канны жүрөткөнү мабайдан асоосулар немелери бар да. Ала керектүүсү иштеген тили карачай атта. Нек? Карачай ат кесини тууган жеринде, жашаган жеринде, тауда сыртта куралган жеринде жашайды да. Сөзсүз карачай атынды алып барып клеткага жийип койсоң, 2-20 жылдан ал да аман болуп калыкты. Туяга да каруусуз болукту, башка атлар да аман болукту, ауруучу болукту, кыйынлык болукту, айда уколло терекле, башы терекле. Ама былай да турган атла, мына туруп туруп Аллах айтса, потому что Аллах буйрган жерде жашап турулала. Вот. Нелери да мана үчүн атлицация деди. Карачай атны интеллекти да барды. Вот. Көп адам өшөшүрүп келе, интеллект только адамда барды деп. Карачай атта интеллект барды. Башка атланы энди айтмайм, билмейми. Нехуйну угай демейми. Карачай атнын интеллекти барды. Профессор Вадим Парфенов деп бар еді, карачай атлы көп күрешкен адам еді. Ол алайты еді.
Карачаят иттен эсе 45 кере якылыз дейді. Карачаят бұла ит бұл жашаған чадамда үйді жашасала, малай апшат сетіп, сөйлешіп қамында. Карачаят ан көйістірікті дейді. Карачаят интеллекті примерно бір 5 жыл болған сабиын интеллекті, шамалдай бір интеллекті барды Карачаятына. Ана аңға мұнға сорғыға керекті, оны кесіп, қар күн сайын көріп тұрабыз қанышнада. Иесіне преданность дейік орысша. Карачаят қапмайды. Мен ма жашауымда бір Карачаятны қауып көрмеген ме, адамды қауып. Рамазан, сайт шықты енді көп түрлі атлабла байламлы, конный переход дейлі көп аушыланы міллет бізді атлап, аны кебек башқа жилула атлабла байламлы, Карачаятлабла байламлы. Сен аңлап, не затқа керектілі, алла ішілі, сора қалай мұратын барды, әнтті да Карачаятлабла күрешіп, аны әнтті да мұндан арса олай дүнияға керті да аллай залим болғанын жайарча не зат ішілетілерге керектілі, сен аңлап. Мен аңлаған, ол құру мен аңлаған болмаз ма, қарнашыларыз барысы да. Бір сөзге келіп, біз аңлаған, мен аңлаған алайды. Айтқанымша, дүнияны башын не түрлі чабуда атыны көгістіп, біздің атыны көгістірмадарымыз болмай тұрған керегіше. Енді мұнан ара алхамдулла, ма кеткен жыл Алилені жашыла чықтыла, немеге международный скачкалыға чықтыла, Подмосковьяда бірінші орын алып келді, Дубай ғалитанда да көгістіп атыны Карачаят мұжа адамла біліп төбіреділі. Менің мұратым Аллах айтсама жашылауыла бірлешіп, малай дүнияны башына шығарып, Карачаятын дүнияны башына белгілетерге деп олды мұратым. Аллах болушыда, иншалла. Аллах болушысын. Аслан, келін сені атларыңа көчейік. Ма сен қайдам атлыға керті сүймеклігін болып, құраған болырса, бай не замандан бер күрешесі атла бұла? Ол да Карачаятла күрешкен адамны атқа сүймеклігі болмайын мадары да жоқты. Тамада қарнашыбыз Хасан айтқалай, Карачаятны ақылылығы кесін қысқа заман ішінде сүйдірген өтеді. Мені ат Карачаятла күрешкенім, атамы жанынан, данамы жанынан да қарт атам, екісі де қарт аталарым жылқышыла болғандыла. Атам да бүгін-бүгін өчеді күрешеді атла, үйді кесін аты да бар, тұтқан аты да барды мені жылқыларымдан тұшында. Атам кесі де ат чаптыр өчіп олып тұрғанды. Сонра бүгін да болған еді бұны үшінде башқа жерде бір сору. Алқа школға бармайым. 1-3-4 жыл, 5-6 жылымда өже қарт атамы малында күтейім, жүрткен дәтейім. Әрттеліктен атқа мінерге сәбеп болған еді Алла айтса. Расул, әнді сіз жолда әлттігіз атланы. Бұлай жол ұчылықта ба, қалай чыдамлы мадыла, қалай бардыл атларығыз? Мен әне үшінден дайтайым сізге. Неме әлттігі Алла қайтсы әлткен заманда, ақын бар ек жолда да 27 саат барды. Ол 27 саат не қайны өз қайтылды, Алла қайтсы атларымыз. Келгенден ар тоқтаған жер бізде машинабызның қабырғасында Карачай Хорс деп жазылып тұрайды. Кафеге тоқтайық, қайым араққа кетейік, алайда солуған дәтейік, кесі біз атлатыл, кесі біз. Сонра адамға келіп, Воронежді қайдам Ростовский областта, именно ол название үшін тоқтадық деп бұрылып келіп, ұзына ешкілен ашарға болып, мұт қарайық атларығызға деп, қарағыз деп, атланы мен ала көгістікен әтейім, қарағыз деп. Бері жолда келе-келе, тіліп шобыр көгістіңе, ештіп тұрғама мен бұ атына, бұ атларығызына ештіп тұрғама шобыр көгістіңе деп тілегенлерінде, бұ адамға да белгілі болуша, атланы каневозға өншіріп, бұлан айландырған дәтіп, бұ екі атында көгістіп, Аллах айтса алай кеткенек. Не айтайым, бұлайда ұжы менге дәрісіне көп зат айтылғанды, чыдамылына сөз жоқты, каневозға да әрелткенлеге, алаға жұқ да түрлі. Менге тауыны башына салан қарнашыпыз шыққан әткенде, 5600 неше километрге, например, на Дуровнем море дегенде. Аны үшін, Анайт ханым, жұқ да түрлі ол жол алаға алаға айтса. Үсінен емі барылы себеп болса да, үсінен мінітті бар чейді, каневозға да әлтмейлі заманымыз болса да. Вообще ол жолыңа жұқ да түрлі Аллах айтса. Атларын қайда тұралы сені қалыйды аты, бұ жол әлткен атың? Мен кесім Ташкөбірчіме, атларым да Ташкөбірде тұралы. Бұ жол әлткен атымы, атымы анархады. Екінші орын алды анда Аллах айтса. Мен түзін айтайым, ардар ішінде айтқаным кесімді ішімізді де. Мен атым бірінші орын, екінші орын, үшінші орын арып, аллықты деп барма ма. Белгілі мүлетке болуша, барымызды айтқанлай, Мақасан қарнашығыз, Рамазан Аслан айтқанлай, белгілі болуша мүлетке Карачай ат барды деп,
Ол себепли, ол намерениям бар еді мен Аллах айтса, и малай барып келгеміз Аллах айтса. Вот, а так Аллах бұйырған екінші орын болды, шүкір Аллаха, аңа қуанабыз. Түзін айтырға, Экироста сөзді жоқ датым бірінші орындалдыла башқатыла мені кекінші болды. Лично ма республиканың ішінде мені кесім үшін айтайым, мені атымнан намного ару, омақ, иги атла барла. Алан бірін себепі болмайды, бірін мадары болмайды, бірін заманы болмайды, әлтіп көгістермейлен. Бұл үшем Аллах айтса, алады әлтірлі көгістірлі белгілі етер біз. Гима бұл ашық аламат атларымызны Аллах айтса. Москва шахардың Соколники деген жерінде қачқы көтерде бүтеу қыралымызның атларының халқы арасы выставкасы болады. Бұл 21-ші кері болған бұллай выставкаға Қарачай тұқымлы атлада қошылған енді. Выставканы ачарыны алып ла, бізді республика бұла бірге билетіміздің байрақларын да алып, залға шықтыла. Аланы ызларынан атланы көргізділе. Москваға біргелерді барға қарча атлы Крал Саби Тепсеу ансамбль келгелені алында тепсеп кестерін шеберліктерін көргізділе. Қарча атлы Саби ансамбліні аты Москва шақара болып қалмай, тыш қыралғалығады белгіледі. Не үшін десен, ала көп түрлі фестиваляға қошылып, алшылықтың көргізделі. Анычы ажи ылғаланы алында артистлер жырлап қарағаланы көлілерін көлтірділе. Қалған жылада шаболмай Москваға бұл мини тауны башына шыққан Қарачай атлабыла барған әділі. Жашыла аланы үшілеріне мініп, зігітлеріне ойдыларын көргізділе. Қарачай атлы адамны айтқанын еткен, аңа қата түшірмеген ақыллы атларлы. Мини тауны башына хубилен аслан шығарған атла, дамлы бұла боз, жүріне алында жүріште шабудан да кестерінің тірліктерін көргізділе. Аланы үстерінде отырған жашыла да атланы оңлықларын көргізділе. Атланы көрмішлеріне қарарға келгеліге, мини тауыны башына қалай шыққаларыны үшінден киноны көргізгенлерінде бек қуанып көп қар сұрып тұрдыла. Аннан сұра жашыла қартла да шығып, атла да бірге сұратқа түшеділі. Мини тауға шыққан әке атыны сыйын милләтебезнең сыйын чыгарган тарнашыбызны багалатырга, атларыбызны багалатырга, калган племенной атларыбызны келтирип, аланы да белгилетип, эресейде калган жерни башындан келген адамларга да. Москвада Тимирязов атлы Эльмүлк университетине атчылык кафедрасынын тамадасы профессор Демин Владимир Карачай тукумлу атланы халқы арасы паспортын көргізіп, бұл ат бізді қыралбызда атладан көпке оңлы болған айтты. Я хотел бы вот поприветствовать всех жителей Карачая-Черкесии вот с этим замечательным праздником, который сегодня здесь состоялся на выставке «Международный эквироз». И вот мы сегодня увидели замечательных лошадей карачаевской породы, которые были здесь представлены. Конечно, на сегодняшний день карачаевская порода, как я уже раньше говорил, самая многочисленная из всех заводских пород лошадей, которые разводятся в Российской Федерации. И я считаю, что эта порода достойна того, чтобы не только в Карачае-Черкесии эту породу любили, но и любили во всех, не только России, но и в других странах. Москвада эквироз выставкага Карачай тукумлу атладан 12 атны келтирген эле Карачае-Черкесиядан. Аны тышында да Карачай атларын тутқан москвачыла 3 атны қошқан әлі. Алан арасында қайтылан ансарда құрзып деген аты бірінші орынға тиішілі болды. Анымла бірге Амадей деген атына да ұлы баға берділе. Ол первый ма бұ, екінші ма бұ, үшінші деп алай жоқты. Біз барымызда атланы көгістіруге келдік та, судейский коллегия ол атланы ішінде первый, второйны, үшіншіні айырған еткенді. Барысты атла беге келелі, бек зәлін атылды. Жүріне адамлары Токчукланы Хусейні таулы деген атын емейге санарла. Карачай-Черкесияда Карачай тұқымлы атланы федерациясының тамадасы Бердилен Арабазар айтқаны көре енді бұла келір жыл жаз Санкт-Петербургны ипосфера деген халқы арасы выставкасына қошылықты. Ол бүтеу дүнияға белгілі атланы выставкасы болықты. Анна да бізді атла алсы орлаға еп олырла деп көліпізге келеді. Шөтшілан Ахмат Топланы Рашид жаңылықла. Хасан, бамындан ары бұл атланы үсібіля қалай ішілетерге мұратың барды? Расылға берген вопросызға бір қошайым да кетек тек. Жолда барғалары. Әйбетмейіз. Атны машинада барғаны,
27 саат барады да. Жолда жүрүп барган чакты бир нагрузка болады. Мал 27 саат жүрүп барганча. Ну, карашай атка ол көп зат түлдү. 27 саатларын кесибиз айланганбыз Аллах айтса түшмөй эле атмышмын. Аны кой 6 айны 5000 километрни барган эди. Карачай атта былтыр Кытайлы Мабайдан жөөтүдө мен конечномдон чыгып кетип айланып олимпиада футбол болгон, чемпионат мира футбол болгон шаһарларын айланып Россиянын баарында 6000 километр айланып 5000 километр айланып Москвага алай жеткен эди. Карачай атла. Ауыштурма алай түшпөгөн дейт. Алага олулу кыйынлык түлдү. Энди жылда Аллах айтса Экиросуга барлыкпыз. Мага Рамазанны таанышлары Ипосферага Санкт-Петербургка да чакырдыла. Спасская башня, мне себе бирдеп да Кремльде неме барды. Арда чакырдыла бизне. Конная Россия деп барды. Энтэ бир выставка. Арда чакырдыла. Аллах айтса Каруга күрө, баарына да барга күрөшөлүк биз. Бу жолда Кырал Республиканын тамадасы да эркиндик берип, администрациясы да болушту, правительство да болушту. Чекуев, Хазар Умарович в первую очередь, Айдам, Ахмат Семенов болуштула, карадыла, карууларына күрө. Мага бу каатыны, мага бу паспортуну, карачаатын паспортун эти байланган жашланы таныттык, билдирдик. Анын ичинде көрүнмөгөн адамдар да барды. Жаттуу аны Хызыр бир заманда карачай атынын канын түгүн алып барып Францияда ДНК анализ эттирип бекитип келгенди. Мага буну основасы ол болду. 500 малга. 500 малны алып барып эттирип келгенди. Основа мага бу паспортуна олду. Хызыр эткен жумушну багасы жокту просто. Бир талай жаш ачка болбошко болуштула. Аслан, Назир албайда жокту кобалланы. Кайдам орус жашла, орус кызла болуштула. Тепсөөчү карча группабызны бир ыйыкны гостиницасын жашаган жашаанларын да бассейндерин спорт залларын да баарында бир орус теңи бизде төлөп турду. Энди Аллах айтса быйыл тамадалагы да сөйлөшүр тилер акылыбыз бар да министерство сельского хозяйства да Россияда аллай программалар барла выставкалар жүрүтүргө атланы малланы койланы любой жатны выставкага жүрүтүргө деп программалар барла бюджет бар да аңга Аллах айтса ары коштура алсак кесибизни мага бул Россияда улуу немелени выставкалардын баарына да барар акылыбыз бар да Аллах айтса ол биздин милletimizге көп зат берилди. Энди көп атлары болгон жашлар көп күлө. Айдам мени 500 атым бар да мен бир ат сатсам сатмасам да ол менге улу плюс да минус да түлдү. Шүкүр Аллахка. Но ат өстүргөн адамлар барла. Жаңгыз атын өстүрүп, тайлыгынан алып, аны өстүрүп, аны сатарма да бир жарлыгыма жабарма деп турган милletни 90% алайды. Потому что башка иш жок да, башка эме айта билмейли. Вот Аллах айтса, мол жүргөнүбүз, көйүшкөнүбүз, таанытканыбыз алага себеп болор деп муратыбыз алайды. Аллах айтса. Рамазан Мабужол барганыгызны кайдам делегациясы кимле бардыгыз, нече адам бардыгыз, кайдам ким болушту сизге мабу ишинетерге? Делегациябыздын башчысы Хасан карнашыбыз. Эмнени организовать Хасан этти. Биз мага былай да болгон жашла, ар ким кесче амал этип былайга келе алмай калган жашла, кайытлени Ансар бир карнашыбыз алай алай жашла жыйылып колунан келген да болушуп бирликте алай барып келдик. Министерство Анзор Баташев деп ол болушту. Аллахтын күчү була, сал болсун келгенде этти, заман тапты. Мабу кагыт жумушларыбызга да улуу себеп болду ол болушкан. Мабылай кагытларын да алып келгенме да Россияда алла жаңы закон чыкканда министерстволуга регионлорго бергенле мау паспортунун биринчи согласованиясы регионлордо тилет. Ол жумушка да карады, керек жеринде Москвада да сүйлөштү, бизге былай ийгилик болду ал адам. Аллах саалык берсин, Аллах
күчүн көбөтсүн мындан да. Булай бизни Карачай атла чыккан заманда сахнага дейик, булай көзүңө эмне зат көрүнөт? Көзүмө көрүнгөнүн айта алтылмы? Ичим булай сабиде чакалтыр эди асыр кубангандан. Мажашланы көрүп булай милletimizге асыр кубангандан. Ичим булай сабиде чакалтыр эди. Айтыр затымда, Хасанет да катымда мына да айта алмайм. Асыр кубангандан. Жашла, сау болуңуз бүгүн студиябызга келгениңизге. Алай болса да бизни студиябызга келген кертеде ашкы сыйлы конакла болодула. Ар жыл сайында ала келселе бизде адет болганды бизге карагаллага Карачай милletке кесилерине алгыш сөздөрүн да айтадыла. Келиңиз, ма бүгүн бизге карагаллага калай алгыш сөзүңүз барды Карачай халкыбызга? Расул. Бизни Карачайлада адетли намысла бир да көплө. Мунунар Аллах бизге барыбызга да милletimizге терс жолго бармай, түз жолго барыч, Алла калай насип берсин. Карттарыбызга, карт-аналарыбызга, карт-аталарыбызга, аушканларга сау болгонларга Алла саулук берсин, аушканларга Алла рахмат этсин. Мындан ары да карттарыбыздын адетин бардыгыча Алла калай насип берсин барыбызга. Милletimizге Алла насип берсин. Өткөн кыйынчылыктарды Алла кайтармасын энди. Атланы биздин карт-аталарыбыз, бабаларыбыз курап кеткенде бизден айда да биз эткен зат болмаганда. Бизде таалык зат. Мындан ары бардырга керекпиз. Алла бизге берген затны бузмайын, тас этмейин бардырга керекпиз. Багалы милletim, мени алгышым милletime тилерим болду. Жаш төлүгө Алла иман берсин, динибизге бек болайын биринчи, экинчиси не түрлүү спортка бек болайын иншалла. Жаш адамга тилерим орамда керексиз жерлерде айланмай, малыбызга карайык. Ат жумушубузун бардырайык, не түрлүү башка жумушларга карайык, спортка бек болуңуз жашла. Только саулуктады, денибизни да бардырык. Саулугу болсо жаш адамны, милletке да билек болдукту. Саулуклуу миллет, Аллах буйурсун, мындан ары ызыбыздан келгенле. Карачай атпай күрөшкөн адамны халиси да түзөлөдү. Аллах таала бизге буз атты келтирген картларга, актууларыбызга Аллах таала саулук берсин. Аллах таала Карачай атыбызны Берлинден Карачай тауларыбыздан айырмайын, милletimizни ойнай күлө көп жылданы өттүрүн асыпна Аллах таала кеси берсин. Эртеледен бери да биздин милletimiz жерчилик малчылыкка күрөшө келгенди. Карачай койлары, туар маллары, Карачай тукумлуу ат жылкылары халкыбызга сый берекет да келтиргендили. Милletimizни табигатыны арылуу учады, аны жашоо жоруклары, ашкы адеттери да. Алан ичинде Карачай атланы аты жигит, чыдамлы, акыллы болганы саулай дүйнөгө да белгилиди. Маул атланы атлар мындан арада дүйнөгө белгилие терчүн, бул ишинин маганасы бек улууду. Жашла, сау болуңуз. Мындан арда улу жетишимле тежей, мабу жырны таза жүректен сизге сауга этерге изилебиз. Среди кручи скал, где прокляли лжеца и труса, герой свое гнездо снискал. Пусть честь и славу воинам наших любовь из вас поют в веках. Всем за отчизну Кавказа славные сыны, аланский дух хранят у старцы, потомки сибирской глубины. Мы дружбе верной знаем цену, хранить умеем свой обет. За смертный хлеб здесь ждут измену, дружны с Россией сотни лет. Пусть честь и славу воин
Халқыбызны фахмолу жүрчілар көптілі, алакеслеріні репертуарларында жүрларынан милеті бізге шам жүртубызны ариулығына атайдылы. Бізні халқыбызны о аллай жерлері көптілі, не үшін десен Қарачай тауруқылы жерде орналғанды. Тау күшін ұясы ұлата жүртубыз, бізні ойылмазлық қалабыз. Sen de tuvalla, sen de yöskelli, biz ne atabız anabız. Karaçay Koban başlan adımında, üç özenin akkan üç sudan. Karaçay halkını tuğana çeri, kar çurta kurzu güç kulan. Anna nasıplı bolur mu dünyada, bu özelle de tuğanlan. Koyunun alıp koban subla, anası betin cuvanla. Tar oram çıkla, çayav yol çıkla, har bir tirene baralla. Atan işlegen köp zatlayın da, közge körünüp turalla. Kolundan tuta, ağzından jorta, atan bla jürüçü cerlerin. Çaldışlağa mine, birbirini süre, sabirlikte oynav şu tenlerin. Tav kuşun uyası, ulata cırtubuz, bizni oyulmazlık kalabız. Sen de tuvalla, sen de yöskelli, bizni atabız, anabız. Қарачай эстраданы фахмулу жүрчісі, Қарачай Черкес Республиканы халқ артисті Байқұлан Султан атаға атап жүр жазғанды. Ол көп болмай Қуанш байрамында ол жүрні жүрлағанды. Бағалы қараушылар бұл сағатта ол жүрні таза жүректен сізге сауға етерге ізлейбіз. Назлы жаза sarış ete, seni eskere men harik
кече. Жуку кирсе келип көзүме. Сагышларым сүрүп кыста. Har adamın yaşağında süymeklik em aşkı sezimlerini biridir. Süygen yürekli bir-birinden ayırılmay, nasıqlı yaşasılla. Alaydı da halkımızın fahmalı jırçıları süymeklikke atalgan tüzgillerin jırıla körgüzedilir. Yeah.
Şalı gerim sen bolsa, yüreğini mana açsa, evlası Бағалы қараучылы эфирде о заманыбыз мұны бұла бошалады. Байрамлары, қуанчылары, қарачай милетіне көп босылла. Сау қалығыз, әсен көрчейік.